Horas ma dihita saluhutna di ruas ni Huriatta. Ada orang so masuk kita tu ibadah pukul 10. Jumolo ma di pasatami partikian tu sektor Bethlehem dinanaing patupahon kreativitas sektor nasida. Pasatami ma partikian. Salam, horas ma dihita saluhutna, dihamu amanami doho inanami, ada orang so temulai perminggota, kami sian sektor Bethlehem, parjulu naing manortor, songon dalan pengumpulan dana tu operasional Huriatta, marhiti program nabi ini panitia pesta gotilon dohot tahun kesehatan alani dihamu amanami doh inanami pos dorohanami sudi hita romanupahi tu Huriatta marhite kreasi manang tortorni sian sektor Bethlehem. Mau lihat tema pasar nami tu kita saluhna musik.
mau lihat tema hupasa rohanami Tuhan muna sa luhuna amanginang diak kana makaholong hami talumumi ma tuhuriata nang pasahaton diak katupak pangurupion tu huriata marhite tortor ni sektor Betlehem dohono ma songon hatani ne tua asa tano pangururan men hatubuan ni marga naibaho tano tarutung hatubuan ni marga panggabian horas mahami nama jalo akatupa pangurupion na pinasahat muneka manginang salam tugadana ma pasu-pasu ni Tuhanmu akka na mangalean songonima hata siak kami mau lihat tema Tuhan Yesus memberkati. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Adorang so masuk kita tu parminggiwota, tapahohom marohata, jumolo mahita martang yang nahohom. Amen. Tapuji ma tuhata marede mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Ditibang rohanami do ale debata asini roham di parsitongaan di Joromi. Sumantu guarmu do baritam ale debata ro di ujung ni tanoon, gok hati gorado siamummi. Tibul do Jahoba jala pujion situtudo di bagasan hutani de batata di atas dolok haba dia onnai. Haleluya. Martangiang mahita.
Ale Tuhan de bata pargogo naso hatu dosan, ama nami saleleng nileleng na. Asini rohamdo na mga ramoti hami siyan na saylaon rasi rasanuaeng. Jala asini rohamdo na mga lehon barita na uli iga be hanguluan nami. Saya si maroham, sa ibuhay marohan nami jala lehon todim na badiay. Asa huwat si hami sude panogunogum dohot pabayanammu na balgay. Payan mahatam di bagasan rohanami. Asa mardame jala sonang hami jala lam ibaru rohanami. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare dehita. Tatangihon ma patik ni debata di minggut ta sadarion, ima sian patik paupaton dohot lapatanna. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaonomari maula hamu nasa siulaumu, alayang ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi homangula anggo di nasadari manang anakmu pe manang burung, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe na mangebati hutam. Ai di naonomari do di topa debata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradia do ibana diari papituhoni, dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang tois rohata diajar nasian hata ni debata. Ikon badiado hata ni debata di rohata, jala ikon ringgas rohata, tumangihon dohot mangguruhon. Rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata, laho mangulahon naho bartu patihi. Ale Tuhan debata, say pargugoi mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Mare dehita. Oh
Tapauduk marohata, tatopoti madosata diadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatudosan jala amanami. Ujou hami doguarmu nabadiai ala natargogot hami marningot dosa nami. Saya marasini roha maho midahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabi jolma ala ni hami. Namate jala nahehe sian namate, namanaik tu banua gijang doho mangod dihok kami. Asi roham dihami, say patotong madihami roha hamuleateon tuho. O todi parbadia pangapul ni namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asamarlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asini roha. Sayunang tulak hami, say tangihom mahami, ho ale debata ama anak do todi parbadia. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Ay dangadong ibar ni ay saluhud do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alayak ka nagabi pitor, binahen ni basa-basa marhite sian asin ni rohana. Hinorhon ni panobusion na marhite-hite Kristus Jesusi, na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian marhite-hite haporsiaon ni bunarna. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Maredehita.
Turpuk di mingguta di Sadarion, ima na dibuat sian buku 2 Timotius bidu sada mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 14. 2 Timotius bidu sada mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 14 tajahama marsikat sorin sian hamima na parjulu. Au surat tinongos ni si Paulus, apostel ni Kristus Yesus, marhite sian tahi ni debata, marguru tu baga-baga hangoluan na dibagasan Kristus Yesus. Mauliate rohaku di debata na huoloi di bagasan roha na iyas si anak kadaopung dope ay somar pasohotan hupa ingot-ingot to dia katangyaku borngin ng arian. Ay huingot do haporsiawmu na somarlauhi na maringanan hiyan di bagasan opung muboru si Lois nang di bagasan inangmu si Oinike alay dohot do di bagasan ho di haporsiay rohakku. Ay dilehon debatado tu hita todi hagogoon, todi haholongon, todi pangaraja yod diri, dada todi hatahuton. Ay di palua jala di jauh do hita marhite-hite pa jauhon na badia, dada marguru tu ulaota, tung sian tahina dohot sian asi ni rohana, nabi na sabasahon na tu hita di bagasan Kristus Yesus na sian mulani mulana. Tusi doau di pabakit gabe parjamita dohot apostel dohot pangajari. Ihuton maakapoda natikosi tiruamu songon naung binegem sianau di bagasan haporseaon dohot holong ni roha na di Kristus Yesus sirap mahita di ayat 14. Na pinalumehon na dengganima ramoti marhite-hite todi parbadia na maringanan di bagasan hita. Ima sahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Mare dehita. Saya
tahatidakon ma haporsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion, rap mahita maddok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na so hatudosan, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasaday, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya di parbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lahohudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na so hatudosani, disima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na maddok, mulak mangolu do sogot daging ni halak nong mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Tabigema tikting na masa dohot si pamasaon di huriata. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai hutiut ma titing na meragam di Minggu tanggal 2 Oktober 2022 na perjulu goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu saplonom dung Trinitatis lapatanna hasitulu sadaon ni debata. Topik Minggu dang marpasohotan asini rohani Tuhani. Napaduahon kelompok kortu Minggu tanggal 1 Oktober 2022 jam 7.30 NHKBP ama Salom ina Esther, jam 10 ina Hana ina Deborah ina Kamis, jam 10.05 remaja ama Jericho ama Huria. Napo tuluhon pertangyangan sektor Selasa tanggal 4 Oktober 2022 di sektor Najaret di keluarga A Marpaung Borsinaga, alamat Gang Hasan RT 2 RW Sada nomor 32, sektor Judea keluarga Nonya de Silalahi Borumani Huruf, alamat Jalan Apel Tolu. Sektor Roma keluarga JS Hasugian Inang Borutinambunan Nahinan, alamat Pokapuran Raya RT 02 nomor 22 nomor 50 Sada. Efesus of Korintus of. Sektor Kanan keluarga N Simanjuntak Inang Borulumbang Gaul, alamat Komplek Kopasius Pelita Sada. Rabu 5 Oktober 2022 sektor Sion keluarga J Hutapea Boru Tapubolon, alamat Bakti Abri. Sektor Betania keluarga P Silaban Boru Tapubolon, alamat Komplek RRI RT Sada RW 2 nomor 4. Sektor Filipi keluarga P Sinaga Boru Hutagalung, alamat Komplek Ditbekang RT 06 RW 05 Cibinong. Sektor Galatia keluarga Nonya Sihombing CST H Boru Tapubolon, alamat Gang Kemang 2 nomor 14 C. Sektor Kolose keluarga D Sitopul Boru Simanjutak, alamat Jalan Juanda. Sektor Bethlehem keluarga B Hasugian Boru Barutu, alamat Cilangkap Banjaran Pucung. Nomor 4 papengupelian amplop pesta gotilon dohot tahun kesehatian. Di minggu ta sadarion papengupelian amplop dohita ima haperluan tu pesta gotilon
doho tahun kesehatan HKBP Cimanggis tapasahat ma di bagasan las niroha ditiki papungu peleon napa 2 hon dung sipul jamita napa 5 hon kebaktian keluarga di mingguta sadarion di patupa huriata do kebaktian keluarga hombar tu kegiatan pesta gotilon doho tahun kesehatan HKBP Cimanggis di tolu sesi permingguan pinangido ma asa genup keluarga rap sahudulan napa onopon sosialisasi perkembangan ulaon pesta gotilon doho tahun kesehatan dung sipul majahati tingon bagi utama sosialisasi perkembangan ulaon pesta gotilon doho tahun kesehatan di Huriata sian panitia pesta gotilon doho tahun kesehatan napa pituhon kegiatan pesta gotilon doho tahun kesehatan sian sektor dohot kategorial kegiatan pesta gotilon doho tahun kesehatan di hari Minggu tanggal sia Oktober 2022 nanengro ima punguan ama huria di kebaktian pukul 7.30 wib dohot sektor kanan di kebaktian pukul 10 wib napa waluhon pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial huria mauliate ma di pasahat huriata tu sude ruas naung pasahaton pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Oktober 2022 on tuakana so pasahat todope taingot ma amanginang makarikoton pasahatos sa ganup bulan tu huria marhite-hite perhalado sektor tabe napasiahon padidion nabadia di hari Minggu tanggal sia Oktober nanaing ro di patupado di huriat taon ulaon padidion nabadia ima di kebaktian pukul 10 wib tuakan nanaing dohot tu padidion asa tadaptar homa marhite situa sektor tabe paling labat hari Kamis tanggal 6 Oktober 2022 jala tu akan nanaing mendaftar asa Roma marguru di hari Jumat tanggal 7 Oktober 2022 pukul 10 wib di gedung sekolah Minggu napa 10-hon torop ni ruas nama dohoti permingguan tanggal 25 September 2022 700 sia halak napa 10 sadahon ruas nama ulang tahun kelahiran 42 halak ulang tahun pernikahan 6 kepala keluarga Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 26 September sampai tanggal 2 Oktober 2022 hatani debata napasikopon lasni rohanmuna tersurat di pesalmen 30 pitu ayat 4 songnon madido disi jala halomohon Jahoba jadi lehonon nama tuho pinangido ni roham na 12 hon pelean bulanan dohot tahunan torop na pasahaton pelean bulanan di bagasan minggon 10 kepala keluarga godangna 2.750.000 rupiah na pa 10 tuluhon pelean iuran diakoni sosial huria torop na pasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan minggon 5 kepala keluarga godangna 675.000 rupiah. Warta tambahan marpelean pangurupian tu bencana gempa bumi di Tapanuli Utara domu namasa bencana gempa bumi di Tapanuli Utara Sabtu tanggal 1 Oktober 2022 minggu naro manang tanggal sia Oktober 2022 patputapama di hangganup parminggota ima pelean khusus laho mangurupi bahen pangurupion tu nahona bencana gempa bumi di Sumatera Utara. Nomor 14 keuangan gereja Huria 10.810.000 rupiah pembangunan 3.200.000 rupiah pusat 1.320.000 rupiah amplop resort
Rp30.822.000, jumlah Rp10.244.000. Molotung adong pelian naso tercatat manang salah redaksi aka peliani asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami padenggaton songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni Huriata sai di pasu-pasu tuhat tama peliani bain sangap di goarna. Amin. Pinasahat ma tu amang panitia kesehatian Nanggotilon. Salam. Shalom. Parjolo tapasahat hamoleten rohatta tua mata pardingan basai dina pajupako kita di bagas jolan itu hatta nama muji warna pasangap punibana tongod di aren itu hatta sadarion di hamu amanami uluan ni huriata hamang perdita panjaitan na hormati hami saluhna amanami inanami parhalalu ni huriatta suak songonima dihamu saluhna amanami inanami ruas ni huriatta hagabe cimanggis na poso bulung suak songoni dohot yanak kota sikola minggu na hualongi hami di bagasan tuhatta tongos sadarion minggu keluarga di Patupa Huriata jala las sarobang dohita di permingguata di sadarion disok kami jongjong songna mewakili panitia pesta kesehatian dohot Gotilon atas nama ketua dohot sudi panitia Hamidison songona patorakon songodia realisasi malang perkembangan ni kepanitiaan pesta kesehatian dohot pesta Gotilon na pinautupan ni panitia merhite rapot diaka ari noksalpu horas sama dihita salu namang Horas. melutuk pe upasahat kami apalagi dipertikyanon na turut prihatin hita di namasa bencana alam di Hutatta di Tapanuli marhition tatangyakum ma saluhna ruas ni dongatta ruas ni aka na tuatuatta na dong na dibuna pasugit na dohot terimbas asa margugo na sida di pakuling itu hatta na sida marhite bencana alam na parjolo dihamu amanami inanami molo pesta kesehatian on program rutin na pinatupan ni Huriatta sian pusat molo apala di pertikiano di tahun di tahun kesehatian jala implementasina na pinatupan ni Huriatta ima songon minggu keluarga memang pertikiano nate bornok are jala rouden molo huberek kami piga-piga minggu na perpudion luar biasa di haradian nirohatta alai hera ala niudan bahera kondisi kopi tate par minggu atta sadarion ala enak pesongoni pos doroha di akarin namangi hudang nagabi mengurangi kesemangat jala oni dokon pesta Gotilon inna pesta parulupu-lupu duate molo didok dihagabipe ima pasahaton hamolateon nirohatta na taula di bagasa sa taon jala dang likang gopra sian parbinutuatta mang sian parningotatta ima diak kahamauron na masa disadok sudis portibion
dang nagabe mangaruk karya ka si taonon mangaruk karya kalungun alai ima kenyataan na mungkin siap piga-piga dong at terimbas do ima di na pinamasan itu hatta panahit di tonga-tonga di Portibion alai sahatu sadarion dihita ruas ni hagabe Cimanggis nabuy lupi menikmati las niroha marhite perminggota tongod dora buy takas hamulate honotta tutuhatta jala dipatupa huriatta songon program pesta gotilon disomma sebagai wadah dihita laho makka molateho sudi pasu-pasu itu hatta jala pos dorohanami marhiti akka panitia nong dibentuk setiap sektor nung merpigi-pigi halira sosialisasi na sila di sektor Taganup marhiti pertangyangan jala akka produk-produk na pinatupan ni panitia pesta gotilon pesta kesehatian takas nunga taboto bera dapola begoran nami sa juluon holanon nama si pangidon nami marhite pesta paludopulopon pesta gotilon mari kita saling bergandeng tangan laho patupahon ulaw niya sa mardingga do uli si patupota sabutul lamang sadar secara tidak sadar molo on sadia godak pe nalaho si patupota tetap do laho untuk biaya operasional ni huriatta mungkin patulak kami hubabuhami sautik mungkin dak sadar hitara molo saldo akhir ni parhepengon ni huriatta teh sadarion nang jenahon ni inang partiting na kening 54 juta jadi kurang lebih biaya operasional secara belanja rutin dohot akka biaya na merupakan situasional kurang lebih 10 juta saunari bersaldo meheta 54 juta di bagasa tahun 2022 di bulan September tulu bulan nai dalas si dalanatta muludak kita laho patupahon akan laho si patupahon ni huriatta hobartu nak tersepakati ima di rapot huria dot agenda na pinatupan ni huriatta dan mungkin akahalak nasing laho patupahon na laho si patupota di huriatta alanya manginang siak kita laho tuhita jala makilala rohame mungkin untuk di bulan penghujung tahun kemungkinan 3 kali lipat pengeluaran bulan ini akan terjadi taboto do akan laho si patupota akan laho si pamasal ni huria di penghujung tahun nate jadi imarah asa mernida hita amang inang memak tohodoi mulu dihatain na jongjong panitia pesta di juluon na jelas terpikir di hita sada hepeng jala huru marihami di sebetulnya manginang alai pos dorhanami si hamaron di bata patupon na di hita ganup mungkin saotik sian na taulay mulu sejarah ni halak batak na masa di perserahanon dangarong dupira nasomangan nate setabi manginang tabereng saunare duksay kopit melunjak wak ka pesta adat dia tetap do tadupi alai mulutuk pe partikianon omma pesta na perpudira di hita di tahun 2022 pesta gotilon jala asing do pestaon do sianak ka pesta nasing na tapatupa dia kata tahun na salpu jadi bulutuk pe di bayan akka panitia orek na target sekian ratus juta inna melusong kami madok dengan ngapal target tadi boido unggurak siap target na binenay hasil pencapaian mulu di bagasa sadanero ita saluna saling menopang dan saling bergandeng tangan alai bodo motik siani holanon ido sahihu pesatok kami di rapot panitia asa sudah kita mengalir roha mulu lau kita di bagasan lapung iroha lau madapot to dia karwasta yakin dohami
manang na BHP makuling dorohin na sida. Jala ido pangiduan nami tu hita saluna. Ruas ni huriat tahag Bicimangges. Tarlumubi mate tuhamuhang inanami parhalado. Jadi molo piga-piga hali pesta na tapatupa di huriat ta. Dakpola budi-buni hai madok siya kana kan hami nagabe ruas pencaridana teh hamu managabe eksekutor. Jala takas do boton pasahton nami on asa sadaro hatta. Kemungkinan moloro hamu rapak dohot panitia ro madapat ruasi arang kon idok nga. Manang na BHP mardua do rohani ruasi lahu majua. Ahana lahu si pasahatun ni akka panitia. Jadi kerjasama do nahu pangido hami tu hamu amanami nanami parsadaro ni huriatta asa sarapak kita dinalaho mangulahon ulau tahun di tanggal 10 bulan 11 November ima songon mata ni ulota jala satabi di hamu amanami nanami bolutuk pihami padoko ko dokonon nami dui piga-piga hali hami mangido do hormat tu hamu amanami nanami parsadaro setong di bawah minus masalah kehadiran nate alani tuak karena mangihu dang nagabe saya dopi dia kepartikian jala gudang dopi kaulau nala silota asabu kita saling menopang dia kekurangan dia ke panitia mungkin sehali dua hali pesta na tapatupa di bagasat tahunon mulurak salah anggo hami mungkin nga gudang ruasi ng melsuk mamireng buhi nami unati alang nga semas sami panitia jala memang go di taonon pesta ko tinonon posedo hami to asa pasahat hami to kadong at alay nang kadong naro di bulutuk pe molo say jongjok pe hami di julo na manginang nagabe di ojak kon huriat di pabakki gabe panitia pesta ko tilo satong mardiama rohani hamu amanami inanami jadi tokin naik kemungkinan mulai minggu depan manang na minggu kedua Roma raka panitia laho madulu ruas tasaluhna ima na manungguli jaka celengan nak pinasahan ni panitia tu hita saluhna manginang ate jala bulutuk pero hami asa buka hamuma uka pamuma pitu ni bagas semua mang martangnya kita patopaw ni tuhat taro akka silobi siya na tapangido molo tapasahat tuhuriyay jala akka kreasi pe nalahu si patopan ni huriat taro pe tu akarina mangihut molo laksala satu sadarius 12 bara kegiatan kreativitas na pinatupan ni setiap sektor do kategorial jala pencapaian dana mulurang salah holat 30 juta 700 sekian dope jadi makilala do hami mulutok ka perpudion nungaga humurang alai pos marhanami godang dope dia ka pertikian kategorial na pinatupan huriatan non di panitia to karena mangihut jala di somara pertikiata laho patupaw si patupota tu manggohi di pelaksanaan ni pesta kesehatan dan pesta gotilon ni huriata. Songoni maramang nabuhi pasahat tami sian mewakili panitia pesta gotilon pesta kesehatan ni huriata margugo mahita saluhna. Asa martupa ulau ni doh dengan gabi hasangapon hamuliaon ditong atongan ni hita ruas ni gabi Bicimangges tar lumubi ma ditong atongan ni debata. Puji Tuhan, selamat hari Minggu dan selamat beribadah madihita salutna. Tuhan Yesus memberkati. Horas madihita. Horas. Marede mahita laus tapa punguma piliata pilihan sada atuhuria dohot sada betu pembangunan.
Dami di debatana sumurung sian salut naroha imana mangaramoti ate-ate do pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita salhutna. Dihita salutna amanami do ina nami nahina holongan di bagasan minggu sedarion. Laos di bagasan tikion sudedo hita tarsonggot ima di hamamasa natuari ima di masa lalu manang gempa bumi di tongani luat Bonapasugit di Tapanuli Utara jalan mukira takas bedo hita marnida marhiti aka media elektronik manang televisi dot komunikasi di hita pabua gudang do akan nasiga dohot aka na ikut sipatu reon di bagasani alani tabuan ma di bagasan tangyakta anggiat margugu lumubi aka pangisi Tapuan Uli Utara ima dang dau siak kita iya teh aka todokta keluargata dohot sian aka partuturota sudia teh alani nang di bagasan tikion barita nauli nagabe patuguhon di ngolu ni pakiri mottai imasian surat ni adung sian si Jeremia panurang Jeremia adung Jeremia bidutulu hujah hama sian ayat sapusia ro di ayat 26 sai ingot ma dangol hon dohot pangalilion natuau rodi reru dohot rasun sai paingot-ingot matutu asatung sabam rohakku di bagasan ima atong para tehate honokku alani ido ubain marpakirimon ahu asia sini jaguba sabingdo ubain soharusun siap hami aidang marpasohotan asini rohanai mulak ratadui tahe ganup sugut gudang matutu habonaromu jahu bado perjabarakku ninna todikku di baheni marhaposan tu ibana mahau pading gebasa do jahuba mida akan marhaposan tu ibana mida todini na mangalulu ibana martua ma manang ise na hohom makalunguton hatuau ni jahuba ima sahatna dihita salutna nah hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus memang songona ngali dua te di bagasan tikion dang binoto ape piga ari nasalpu hola namohop ate ale to pungali nonoaing ate laosra ido pakorona songona ngali naro ate di parmingguan arianon alai anggiap ma anggo hita na pungu dison dang ngali rohat tayate ngali donian rohamunai daong ate semangat do ya te alania ha itu ikut semangat do terus kita ala takas dang muba-uba asini rohani debata di hita idom bani ikut semangat kita manang ahape namasa di tonga-tonga ni ngolok idom bani di bagasan terpuk na hujahan kiningan ima sada adung molo di do adung molo di bahasa Indonesia ratapan lunguni roha imasian panuriang Jeremia alaniaha ala takas di idai bana do bangso ni debata ujui bangso Israel nang madau do nasida sian debata dang dihapusi dang dihapurseai be debata nagabe si pargogo di golu nasida gabe lauma bangsoi mandobba debata ni sileban odo na parjulu mamben marsak Tuhani di tonga-tonga ni bangsui dakolani ale justru nasida selain nasida mandobat tu debata dalam mengalului debata sileban gabe marpakur khodo ape tungolu nasida siganu pari dang adong be nama si haholongan nah met pedang boy di parateate yang diurupi nah pogus lumobi mai akan mabalu narikot si urupan di bagasan hati hai dohot akan narikot si urupan di tonga-tonga ni aka
ngoluna ala ni ragam nyaka namasa di hati haidang adong besi paraten lumobi masian aka partogi aka raja di tikiyate dan ngadong be dilian rohana laho mangduhon bangsoi asa marhaposan tu debata jala ido memang mulunung ngamadau do rohasia debata ido pakorhonna daw nang aka pasu-pasu ni Tuhan yate gari ada ahado na masa terbuang bangsoi tuhuta Babil saliling 70 tahun bayako kita majo sian na tabu ngolu ni bangsoi na gok na didok bangso na madai taringo tu habaoran ni susudo situa ni loba alai gabe tading masudai sega mai alani pangalawan na sida gabe gari ada na sida masuk tu habuangan na di Babil ima tuhuta ni negara Irak na wengma sian Israel na say Daudi di sima di parhatuban taboto do molo di parhatuban dan ngadong na tabu di si jelas dia dan ngadong kebebasan dan ngadong jaminan ngolu ni jolma molo nunga di habuangan nate manang di penjajahan alani aha holanda di pakarejo hodo songon parkarejo nakasar dan ngadong upa hola nakarejo sabingdo nah di sido di tangison panurirang Jeremia do marhite adungon buasa songoni pangalahoni bangsoi say tebu bangsoi molonunga say jonok tutuhani jala ido dihamu amanami do inanami di ngulut tombo ido masa songoni ate di ngulut ton molonunga lupa do hita songo dia madirita naung di pasu-pasu tu hatta di dongani tu hatta jala takas taida songo dia mapangiring-iring debata di ngoluta HP los medebu do kita tu bagasan aka pangalahon na mangasahon diri pikiran gogo ujungna dang sahat bei songo na pinar sita-sita ni rohaya te pardumu adi bo idoi tai lala di ngolut taun nate molo kita cotong na munga gali kita martangiang gali kita marparsawaran tu bagasan debata gali di se kita dinalaho toktong memuji debata komedebu do kita tu ngolu hadagingon haportibion gabe di sima dipake sibolis ngolu ni jolmai gabe dang ngadong behina tebu di bagasan ngolu nai odo na didok nisi panurang Jeremia diaduk konibana sayang naiya pe miyaki molo didok istilahnya sayang miyaki molo didok sayang nai miyaki mada bu miyaki atura boy dong lau manggoreng hape los use songoni ate kanidui sayang nai miyaki nina alania memang itu dak kini alai dia mu manami molo tabaudup ko di bagasan rohatai memang ai bahasa masa di tonga-tonga di ngulutan nasongoni nakini ate HP sabut na molo kadang-kadang tersadari kadang-kadang di ngulut taon molo nunga terlena hita terlena ngulut taon dia ke hasangapo diri manang gabe tadok do nataulai ala ni gugota memang ujungna dipakulingi debatado hita molo didok majo masa-masa lalu di Tapanuli Utara ale angusen sudut hapor siang ba bisa saja do ya te dipakulingi debata do ya te dipakulingi debata do sudi tanpa kecuali satu pe raja tarutung pe kantor pusat sega do ate ini dipakulingi do ai damar dia bar dipakulingi debata ngulut tong na met na belga na matua na poso na mora na pogos na sangat doh na sumber dia dipakulingi dong tujuan ni papakulingi dia batas songo dia mah asalam takas di dia do ujahan ni ngulut taon nate di dia ujahan ni ngulut taon dia muludak taboto do ujahan ni ngulut tadi sonari di dia do hita di dalam stagnasi
bagaimanakah hidup kita saat ini di hadapan Tuhan? Atau kita merasa aman di hidup kita, bahwasan kita sudah benar di hadapan Tuhan? Kan kadang-kadang songoni doi. Nah di sodo saya ada ruji-ruji nada yang dibayan si Jeremia teh. Ali aktif masa songoni dan gabe terlambat ate, dan na terlambat. Tak kaya di jolo ni depata istilah terlambat ate. Lagu do madok terlambat sudah kau datang padaku. Itu tuh lagu dui. Alang budi tolu Tuhan dah kanung songoni ate. Radido torus ibanate. Anu mata torus nedde. Pambres do namang edde honi. Idi. Kan terlambat di bawah Tuhan ini. Alaniah. Idu nak kiningan di bagasan ayat ini. Asia sini Jehovah sembing do ubay na soharusun siap kami. Aidang marpasohoton asini rohanai. Dang marpasohotan asini rohani debatai. Ima tebuna Tuhan ya te. Dia judo bangsoi. Dang ngolo Tuhani lahadina laho pamateo bangsoi. Sugari jukat Tuhani bipasobu songoni mago di seperti bion bangsa Israel. Tidak ada. Alaya asido rohani Tuhani diingot do pamiliton ni tu debata tu bangsoi ima debatai gabe bangso na pinilitna bangso na niasianna bangso na habaroni pasu-pasuk kudo bangsoi do songon bangso Batak kate. Hero dipikiri kita kalimat bangso Batak holan halak Batak do namang goari dirina bangso ate. Idui kaya saya do bangso Batak dak kaya di do suku Batak bangso Batak. Ngahe do halak Jerman suku sukun ditikisi kolahami. Ai buasa dia benalak Batak bangso Batak. Ai tai patudus do halak Batak song bangso Israel. Orang bangso Israel lo. Bangso na pinilin memang tutu ate. Memang ido. Memang tarajumi do. Basong Batak bangso na pinilit do. Song bangso Israel. Tung adat neipe tung caya gaya hidup ninna molo na disi manangise penang hal na laut tu si tapare suri. Ale adung na badok sarupa do. Tung jogal neipe si pata song halak Batak do. Halak bangso Israel. Idi. Ale ang pistarna song bangso Israel di. Deh. Dot adat nih saruba mangulu di sana akan namar tuturate namar tulang namar hula-hula gari ada babayak kuma margani Batak pe Israel dong gate si Leben si matuani si Jakob si Leben dokat ini ale gudang lo nama keon dang nalani dang kedepan nalani iya deh itu si Leben dutong ayo ana he ado cerita dongan holan hami marganami do si matuani bangso na piniliti ise mai bangso Israel si Leben ninna kan itu kan si Leben pareso hamu mai ate nah dang tu si hita te tu alima Tuhani diingoti pamilitoni di ngoluni hita jolma ido didok si Jeremia Asia sini jauh basambing do baina harusun siap hami aidang marpasohotan asini rohanai mulak rata do itahe dan sogot godang na matutu habonaron na tai mulak-mulak dui Tuhani ane na didok gaberenungan dihita sotung jolo marsia bagi ngoluon nate asa japok mamusia kenauli anggo dipisa pedar cita-cita ni rohata songo dia mah baik kubur dunia ni terus cita te namar Tuhani kubur dunia burju martangiang burju margareja buju aha mamuse mamuji debata markur umpamana kan kon idui sepulan na mulu-mulu do Tuhani di ngulut taon di pangido ha burju taon alania dan mulu-mulu di boto debata do songo dia ma ngulut taon nate alena pasti ago Tuhani tok tong di pasu-pasu tu hatta te di pasu-pasu do ngulut tayate
Manang sadi hari sedia godang narik kok di ngoluta nang di huriat tahun anggo Tuhani rade do ibana mangalean tu kita gui. Holano do hita si pata saya tapak met diri tahun nate tapak met tapaururui na dirita songon hatorangan ni panitia nak kiningan niya te. Aidih. Jadi unang alang rohat taya te mangalean tutuhan niya te. Anggo Tuhan ini dak kaya maralang mangalet tu hitawon. Yakin mahamu te. Porsia mahamu amang inang. Manang 30 hali 300 hali ulau naneng sipatu pauta di tonga-tonga ni hurietta nang di dia pe molo porsia do hita di Tuhani tok tong do tu pahana jalan marobi-lobi salu ngolutta. Amin. Ikoni dui. Tang anu istri kamu sipata dong du sipata talu date tema. Na julu amang gugu do pe iba songonon do tiki sopasiun iba baon imana mana boto titiki mana sopasiun songo dia mak na iba ni mana ale dung nagali tasongoni ma apa molo sabutuna molo bereng madi hatan itu hatta meragam do carani debata dina mangurupi di tonga-tonga ni ngulut taon nate meragam si pata dan siak kita iya nak kota gudang do pangabahan dan di debata di tonga-tonga ni nguluta iko pos do rohata di si sotuk kolan nata bereng do hanya hola dirita ido didok hapor siaon ahado tayo pangalapateo ni hapor siaon di Heber 10 sedai pos ni rohadoi di sihirimon pamotuon nato tudo taringot tu naso ni ida pos ni roha perjulu. Jadi manguluon ikut na pos ni roha ikut na dong. Molo dangan pos ni roha dak saut ate. Sarupa jo ngulut taon. Molo sarung lo pos ni roha amat tatu inatta. Ba mate. Dilian amat tawi mapa umpamana balajo tu inatta. Ape amat tai dang pos roha. Alanya ha amat tai dak pos roha tu inatta. Alanya ha mahira-hira tahe. Ay ala holan mo holan na tu beju, holan tu sasak. Holan tu salon krimbet macam mai sudah habis na sude lo dot pekan nak pos roh tu inat tenak otik mani bain tu sude no soning bagumu dan lo arisan na sian na buat apa akan narik koti di jaya buninda abai do tak pos roha song dia inat tak bahasa dang pos roha inat tu amat tak alaniaha basongon dia balik sete ay amat tawon ngulu si pada dang 100% mangalen rohana tu keluarga te tu inata ayo lu kan ayo holan do ni umetokan pacarian inna ape di sampingan banyak doa teh asa buah asa natu lapo tu dia macam maya teh gak ada manang teh biya asa dong dalan muse manuor nomor nina mulu na julu ate anggo sonai dengan dong bete judi online maninna te ale dak kuboto judi online urasa ngodi hamu di son dengan ate namar judi online ate akan naburju ber kamu sudi ido pos roha omai pos ni roha doi taringot tu sihirimon jangan ganggu hita ate tung 54 juta be saldutan waingon pos rohat tate pos rohat tatong dung dibigi jami taon imanak kiningan Asia sini jahu basa bingdo ubay naso harusun siap hami molo sun siap di si saldunai aidang marpasohotan asini rohanai songodi nang sakutay di jabuate tapi gitu kan jamita songo dia nama balu nadi sarpati olak niah nama sawotik miak di buli-buli ate dohot sawotik itak alai oleh sahli mangan dui alai Roma si Elia madok imana pauli madiau alania hai bana di pauli bana ala adong pos ni roha tu Tuhani asugari dang adong pos ni roha di Tuhani di ngoludda adang jadi
Wama bahenon hitan non marpesta gotilon. Iko bersih 25 juta lau manggohi di sudia ka angkarat taya teh. Saat tahun 2020 pos rohatta. Songo dia mah gambaran pos ni roha di ngulut tahun. Ikon sedero di hapor saya ngulut tak debatado na manggohi nasa narikoti di bagasan ngulut tak jala dipakai debatado au lo manggohi akasigohan di tonga-tonga ni ngulutku alani unang alang rohatta pasahat ton tutuhania de pos rohatta de pos rohatta masih gudang lo bahasa-bahasa ni tuhania de idum bani nakiningan mula rata do itahe ganum sogot godang batutu abon raona jauh bado perjabaraku nikku todikku dibani marhaposan tu ibana maahu imajo marhaposan hape nunga tergogot si Jeremia ngasiga sude joroni debata ngatar buang bangsoi ai puasa adung do pepak kirimon nang songoni bah mungkin molo halak nama ngason pikiran ada ngadong bayi apa Tuhani diuji do pos rohamuna nak pesongoni tok tong do dang malua sian tangakku hamu sian asini roha ido olah nundu kita molot masa ma akan masa di nguluta alania hamaya teh apalagi kita sonaria teh di ibadah keluarga teh ale gue bering hirana na holang-holang do ate lapatan nah adong guering dang lengkap ate nah dia ma mungkin nasugut do nakiningan molo nasugut do mana kebaktian sonari di son nah beradoi buado kesehatian ni keluarga iya teh kan itu dengan kesehatian oleh tapatu paon asa gau barat doi kesehatian ale dang lapatan nah molo dunga di son ngasehati tujuan na mari kita bangun kesehatian di segala tempat, di segala waktu, di mana saja, kapan saja kita harus bangun kesehatian. Nah kurang begundeng nuaingon, dak adong be sehati di keluarga, imajo. Tapi lala dui kadang-kadang kesehatian. Nah jarang be nuaing keluarga nabui sehati sepikir ate. Marpungu pe dijabu, nggak jarang. Itu kan, ulu dari manipat. Dak pajupang amata du inata manang amata tu yanakonna adung lu yatin main adung cada cerita songoni ala jarang pajupang do yanakon HP masa yanakonna kecelakaan dijolo di kantor yamatai alang diboto dibolus songoni ala biasa dia tidak peduli kehidupannya padahal anaknya sendiri ale Roma nungliling maliling di Papua mak kecelakaan di dia mana badi jual indikator nah ubereng itu apa inilah kepedulian itu tidak ada kadang-kadang ondo perlu kita bangun nate kesehatian on sehati dak kolan sepikir ngolo sepikir au madok olah pikiran do mamikir-mikiri ulama saya ti buat teh baenon asa baga jabuon mamikir-mikir alna paling penting dari hati kan itu saya diudokan melodak sian rohaon dan jadi saya do tapi kiri olu sifat mau siap pikiran gagal sudah diulaun rencana ale mau sian roha nak peotik boy do gabe songon imadah nak peotik do mama ni siadu bapak ni siadu pacariat tahun mate ale dos marohatta mangan di luar ati pecel lele tawalang umpamana kesehatian dui kan nang ikon pitor ke mall asa bui terus ngna jago ate naung dui bui kesehatian mari kita bangun dan kemungkinan besar bangsa Tuhan bangsa Israel pada waktu itu sudah tidak terbangun lagi kesehatian di dalam dirinya nggak ada lagi kesehatian apalagi kesehatian dia kepada Tuhan Haruna tarida dak sehati apalagi itu Tuhani anung dui mari kita bangun kesehatian dalam hidup kita dalam keluarga dulu dui wado rohat tahun di keluarga main nakiningan asa bawa tujuan asa roh pasu-pasu ni Tuhani jadi aruk roha sadarion tapatupai basehati mahita
ate dakolan di keluarga nang dia ke di dia pesahati dung keluarga namardongan mahita ate namardongan baru sahuria ay nagurang pejolma halak Kristen di mana sarupa do sa gereja ale dengan kesehatian gudang dui ay do terjadi di hudi seda huria margontok-gontok dengan kesehatian itu dengan kesehatian alania hadui itu tadi dia tidak membangun hidupnya di dalam Tuhan. Orang yang membangun hidupnya hubungan komunikasi dia kepada Tuhan pasti dia memiliki hati nurani yang jelas dalam hidupnya. Idong bani rohata mula dong do songon nasi memberi dong asi rohata teh makan itu kan mereng mak haruma ngape maul do toradong do roha nyurupa mak omak ni siadu on kan ini ale mulo sadung kesehatian yang dibangun oleh iman tung tondong ni bahasa diri si solhot ni bahasa diri do nah jolok tu iba kita tidak punya hati karena apa karena kita tidak dibangun di dalam roh Tuhan di dalam kesehatan kita semuanya itu dibangun hanya di dalam firman Tuhan sian namanangi hon hatan itu hatta jugul hita martangi yang pasato diri itu hatta pasti ngodu tahun di pasu-pasu tu hatta du hita alaniaha imana kiningan Asia sini jahu basa bingdo ubay naso harusun siap pami aidang marpasohotan asini rohanai tu bagasan hala naporsia atong pos marohata manginang ate Tuhan itu sangat baik dia pasti selalu manarihon selalu dia memberikan sesuatu yang terbaik dalam hidup kita asalkan kita setia di dalam Tuhan dan kita mau tetap dengan rendah hati tetap selalu mensyukuri berkat Tuhan dan kita mau berbagi dengan sesama berbagi di dalam keluarga terutama kita berbagi di dalam pelayanan Tuhan karena itulah jalannya kita dapat memperoleh sesuatu berkat daripada Tuhan amin martang yang maitan mau lihat tema Tuhan dia jadi hodo hamil Tuhan lo mengatusi pabuah hodo ali Tuhan haroronia ke pasu-pasu jaladang marpasohotan asini rohami ali Tuhan di nguluni halak naposia tuho alani Tuhan pasu-pasu mak dina tumangi hok kami hatam di bagasan tikion Tuhan banun nami ali Tuhan di bagasan tikion lumubi ali Tuhan akadongan nami na adong di bona pasugit di tapanu di utara do sekitar na Tuhan na masa natuari lalu na belgali Tuhan pola gabi gudang na biar dohot na sigali Tuhan di tonga-tonga ni luati ali Tuhan asi marhum pargugoy manasida laos pakke mahami ali Tuhan songon dalam mo ali Tuhan mangurupi akadongan nami ali Tuhan akatutur nami akabona pasogit nami ali Tuhan bona ni pinasa nami Tuhan songon halak batak asi marham Tuhan say pergugoy mahami asa siani matarida holong ni roham ali Tuhan di tonga-tonga ni persauran nami songon halak Kristen Tuhan disudiaka program ni huriam homa toktong dinalaho napatuduson di bagasan aka ulaon di huriam lumubi ali Tuhan 3 bulan naima boluson nami di tahunon pos rohan nami Tuhan goham mudo akan narik koti di tonga-tonga ni huriam ukap marohan ang pikiran nami Tuhan di nalomang nupai saluhut aka ulaun mi di tonga-tonga ni huriam ali Tuhan di bata sosong buanon nami karwas ni huriam namur ulang tahun kelahiran perkawinan lama masu maho di sudi ngulu nasida losongoni ali Tuhan nang di sudi aka sida budabuan dohot naung takas ali Tuhan di pasat aka ruas ni huriam aka pilihan na Tuhan Tuhan nasi maroham
homatoktong la manabai mangusehon pasu-pasumi sian banua gijangi marhite ulau ni akasude hamia Tuhan asa majadi salutna asa gaba boy bainon nami parhitian dinalaho mangurupi dohot dinalaho dohot pature-turehon di pakubasion ni huriam Tuhan ang dihamina pungudison bagu aka paru kilom parsorian Tuhan manang alani parsahiton lehom mali Tuhan hamalumon manang paru kilon nami na di bagan na suadong dame ni roha do akaragam na asing leo madame Tuhan hasadaon do las ni roha di hami ali Tuhan asa boy marupulup daging lang to dinami mamuji pasangapon guar muda badia asima roham Tuhan pasu-pasu masalhutna di bagasan Kristus Yesus martang yang hami Tuhan amin. Dinamare dehita los di somata pasat pilihan tatu pusat dohot sadanai imah pilihan amplop keluarga tate taisi madut denggan songon laho manukul nukuli di ulau ni huriatta marhite pesta gotilon do tahun kesatian onate mari de mahita Dehoma ayat tulu los jongjong mahita Dehoma tatangnya kemapilian nata pasahat di bagasan tikion martang yang mahita ali di bata amanami na di banua gijang
Hodo haroron ni saluhut silondo hon nadinggan dot nasa ulibasa na maliutus. Upasa tami masih lohon mitu kami pilihan nami tu ho. Say jalo may gabi uam na khusus si jolom. Pasu-pasu may jara ramoti. Asa uparahasya kami pilihan non pati bulon harajaun. Di tonga-tonga ni huriam do di porti bion. Buhay marohanami marhi ti todim. Asal mo tadahami goreng silondo hon mitu kami. Asal mgirgiri kami untuk muliate tu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gijang, say pinarbadi amagwarong, say Roma harajaon, say saud malo maniroham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sedarion hangulua siapari. Si sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Unak kami tugon tu pangujunan. Palua mahami siang pangago. Mahamu di bagasan dame jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhani di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana bidaho di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodim.